se toa aio la pule galu taua fati toto i pe au o loto Le lupe o e sa tu i lou lima mo Keriso ma le taulaʻiga talofa ua lilo atu nai ou foliga. Lau vaai ua le manino loi matamali Ifo fiu e toe autilo Talofa i le mafutaga le Atua ua ia tatala Pagalia e le galo oe lou faamoemoe. Le Tama ia e talia mai lau auauna i lou Malo i le lagi e viviia ai ma agelu i lou viiga lou Malo le tatou Alii o Iesu Keriso. Ou te faatalofa ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o Sasae nei. Ia, ua afifio ma tala mai o aao, ia, aua ia toe sauniga o le tama ia Papalii. Ia, ou te valaau atu ma le faaaloalo i lenei aofia, si o tatou tutulai, ia, a o molimoli mai ia sa o le Afioga i le Tiakono. O le mea e te nofo ai o le Atua o le Faavavau lea, i ona utuiaao o le Faavavau. Amuia e faanoanoa, ua e faamafanafanaina i latou. O au nei na toe tu ma le ola, o le faamutuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, ae ola lava ia. O tagata ola uma o e faatuatua mai ia te au, e le oti lava e oo i le faavavau. Aua le atoato vale o outou loto, i outou faatuatua i le Atua, e faatuatua mai foi ia te au. E tele mea na nofo ai i le maota o lou Tama. E le mafai e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o malolosi, po o mea nei ona po, po o mea atalii, po o le maualuga, po o le mau, po o le loloto, po o le tasi mea na faia, e le mafai e ia mea uma ona faatiaeseina mai tatou i le alofa o le Atua, ma ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Aua e leai so tatou e ola mo ia lava, e leai foi se tasi e oti mo ia lava. Aua afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii. Afai e oti, e oti mo le Alii. O lenei, pe ola pe oti tatou, o tagata lava o le Alii tatou. Aua o le mea lava lea e maliu ai Keriso ma toe tu mai ai, ma ua soifua ai o ia, ma fai mo le Alii i e ua oti atoa ma e ua ola. Lau Afioga i le Taitai, lea ua taunuu mai fanua le sa o le Afioga i le Tiakono ia Lafitasi. Ae o. lea o ia, le toe iloa foi o ia i le mea sa i ai. A o le alofa o le Alii mai le vavau lava lea e oo i le faavavau i e matatau ia te ia. O lana amiotonu foi e oo i le fanau a latou fanau i e tausi i lana feagaiga. O e manatua foi ana poloaiga e fai ai. Ko tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Silisili Ese, na o lau afio o le Tupu Silisili o le lagi ma le lalolagi, o le Atua Pule Aoao, o le Atua o ananafi o le aso ma a taeao. Faapogai ia te oe le ola, e foi atu foi le tagata i ou aao. Nei taeao ua matou omai faatasi, matou patipatia le soifua aoga ma le soifua taua o lau auauna nei. Matou tatalo i lau afio ina ia taitaiina i matou uma e lou Agaga. Ia sao mauli lenei faamoemoe ma tapenaga uma matou te taumavae atu ai ia te ia, ma ia faasilisiliina ai le viiga o lau afio. E ala lava iā Iesu. Amene. O le a tatou pese i le pese ua saunia e le aufaipese. O le avanoa foi lenei ia e tauaaoina mai ai alofaaga e ala i faiteu. Ma e talosaga atu ma le agaga faaaloalo ia e le faatagaina ona toe i ai se isi lava teu po o se ie i luga o le fua o le Malo o Amerika, ia ma le Tulafono foi o galuega sa galue ai lo tatou uso. O le tatalo atu lea ma le agaga faaaloalo, le pese ua saunia e le aufaipese. Thank. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi Filipilia mo i tatou i lenei taeao, Evagalia a Luka lona mataupu e 10. Ou te faitauina le fuaiupu e 29 seia fagata mai le fuaiupu e 37. Luka lona mataupu e 10. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 29 seia fagata mai i le fuaiupu e 37. Faafofoga mai ai Afioga Paia a le Atua. O lo o tatalo ia, a ua liua ona fofoga, ua paepae ma pupula tele mai ona ofu, pauta foi, ua tautala mai ia tagata toalua, o Mose ma Elia i laua. A o e na faaali mai ma le pupula, ua latou fetautalatalaai i lona maliu, o le a faataunuuina i Yerusalema. A ua moegase Peteru ma e ua faatasi ma ia, ua latou ala, ona latou iloa lea o lona pupula, ma tagata e toalua o e ua tutū faatasi ma ia. Ua oo ina o ese ia te ia, ona fai mai lea o Peteru iā Iesu, Le Alii e, lelei ona o tatou i inei, se matou faia foi ni fale apitaga se tolu, mo oe le tasi, mo Mose le tasi, mo Elia foi le tasi. Ua le iloa e ia le mea ua ia fai atu ai, o lo o fai mai ia mea, ae oo mai le ao, faamalumalu ifo iā i latou, o latou matatau ina ua ulu le ao. Ona oo mai lea o le siufofoga mai le ao o faapea mai, O lou atalii lenā, o lea ua filifilia ia outou faalogo ia te ia. Ua mavae atu le siufofoga ona iloa mai lea na o Iesu, latou te le i gagana lava, e le i tau atu foi i se tasi i ia ona aso se mea e tasi o mea ua latou vaai i ai. O le taeao ua latou o ifo ai i le mauga, ua fetalai lea mai lea o le motu o tagata e toatele. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou tali pea i le polokalame e pei ona tauavagaina, ia mo lenei mo tatou mamalu. Faamolemole. Ou te tulai lava i le faaaloalo i le paia o le malumalu. Ou te solia ai le afifio ma susu o le faafeagaiga aemaise lou auvaa e fai ai se matou tala puupuu lava i le tautua a le Afioga ia Papalii Tasi Young i le vaega au ua taua o le vaega au o le Ami i le Malo o Amerika po o le Malo Meleke. E tolu taua sa aofia ai lenei tamalii. E tolu eseesega o le va o Malo sa aofia ai lenei tamalii. O le taua muamua lea sa saunoa i ai se uso mai le Malo o Tutuila ananafi, e ta'u o le Desert Shield. O le puipuiga lea ma le taumafaiga a Amerika ina ia sa ma faamasani lana autau, o le a sauni e savavali, e mimio faatasi ma nisi autau, ona tulai mai lea o le taua e ta'u o le Desert Storm. Ae le i faia le Desert Storm, e i ai tagata eseese o vaegaau o le Army, o le Maligi, o le Air Force, o le Navy, latou te o muamua e taiala le au lea, ae le i o atu le au atoa. Sa lavea ai la le afioga ia Papaliitasi i le advance lea po o le vaega muamua lea sa o e tilotilo ma tagatagai pe matau e sefe le o a Amerika. Lea la e ta'u o le Desert Shield. O le afioga ia Papalii, o le tagata e airborne. O le tagata lele mai le vaalele. So o se ituaiga lau, laufanua lafuā, laufanua e le tatau ona land i ai. So le laufanua le talafeagai e tatau lava ona o i ai. Ae faafetai i lenei tamā, lenei uso ua na faia le galuega lea o le Desert Shield. Ma fetaui ma le alii nei o Papalii i Italia, o i ai se isi vaega o le Desert Storm sa i ai ina ua fai mai loa le Malo Meleke ua sefe ma onomea ona savavali pe folau foi vaegaau ona commence lea e matou o le taua e ta'u o le Desert Storm. O le alii foi lenei o Papalii, sa i le eseesega o le va o Kolea e lua, o le Kolea i Saute ma le Kolea i Matu. Ma sa faaaoga ai foi lona tomai o le airborne i lea foi eseesega. O lo o afio le Afioga i le Papalii ma medals nei, o le Desert Shield Medal, o le Desert Storm Medal, ma le Appreciation Medal for all wars. Lea sa i ai le Afioga ia Papalii. Ia, o se matou talanoa atu lena e uiga i le tautua afutoto ma le tautua tuavae a le Afioga ia Papalii. Ia Papalii, o lea o le a e alu, ae manatua pea oe pe a matou wear le uniform, pe a matou omai matou te fale talatala, auā tagata sa o i le taua. Ina ua ma talanoa ma le faletua, o le a tonu lava le mea ua ala ai ona vave na alu, pe le lelei le tausiga, po o le le alu e vaai le fomai, ae fai mai Epi ia Jack, e po ma ao o matamata i le taua lea e tupu nei i Ukraine. So mae le ausoe ou te tulai atu ma lou faaaloalo, matou te mama'i uma ai lava i le mea lea. Matou te mama'i ai, ona la, seiloga matou te vaaia tagata professor o le tino ma le agaga, ona fai lea ona mautū matou. O lea foi ou te tu atu te ma'i ai. E le mafai le mafai lava ona aveese lou mafaufau mai le taua. Pe a e vaavaai atu i le TV, ua faaletonu ma ua tilotilo i le toto masaa. Ia na saunoa mai Epi ia te au, e po lava, e ao lava, e talatalanoa mea a ia i le taua lea i le CNN. Oi talofa e. Ou te tau atu ma le agaga, o le fafā o taua e le o se mea lelei, e le o se mea sumalie, o le mea faigata. Ae ou te faamoemoe tasi e te alu ma oe o tatou vaivaiga ia. Ia alofagia e le Atua lau malaga, ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Faafetai mo lou avanoa. Ae ou te le i talatalanoa i lenei vaega o le taeao e tusa ai foi ma le mafutaga ma Papalii, ia po o le afioga foi ia Fatu. Ou te muamua lava ona ou faatulou, susu susuga i faafeagaiga, e le gata i lea o le Taitai o le Sauniga ma lona auvaa. Tulou le paia i le Ekalesia, e le gata i lea o aiga galua faanoanoa, faapea uo mamae ma e masani, ua tatou potopoto i lenei taeao. Ne i taumate po o le a le afuaga ua ou i ai i luma nei, i le avea ai o au o se tasi o vaega o le polokalame. O au o Vern Tevaga Luciano. E lua lava vaega ou te fia talatalanoa i lenei vaega o le taeao e tusa ai ma le mafutaga ma le afioga ia Papalii po o le afioga ia Fata. O au o le Peresetene o le Samoa Spinal Network. O le mafuaaga o lou faia o se molimau, ona o Papalii ma lona faletua ia Asomua, o le fatu lea o le galuega fai. O le fatu lea o le Samoa Spinal Network. O le a le uiga o le fatu lea? O i laua nei sa faavaeina le asosi lenei. E le o toe po malae, faafofoga foi e si o tatou atunuu. E le mafai ona matou faagalo le mafutaga. Aua afai e se tasi se mea lelei mo oe, e le iloa, tatou te le mailoa foi pe faapefea ona o tatou faagalo. Tasi lava le vaega ou te talanoa ai i le taeao lenei, o le alofa. Aua po o a mea uma o lenei lalolagi tatou te i ai, ae a aunoa i tatou ma se alofa, na ua tatou silafia, malamalama, leai se uiga. O le alofa o Papalii ma Asomua, sa o laua silasila mamao ai se manuia lautele o alo ma fanau o Samoa, faapea ona i ai aafiaga tumau i o latou soifua ma le ola. A na leai lenei asosi, e le mafai ona outou silasila mai o ou saofai atu se i tulou se nofoa faataavalevale faapenei. O se asosi o mafai ona faamanuiaina ai i matou, ua fesoasoani o matou manaoga, o faatino ai manaoga matou te mananao ai. Aisea? O le alofa na faavae ai. O le asosi foi lenei, e le o maua ni totogi, e le o maua se seleni e Asomua ma Papalii. i le faavaeina o le asosi lenei o le Samoa Spinal Network. Ae tagi lava i lima le taumafaiga. O le mafuaaga foi lea, ina ua ou maua le tala ua malaga le tama ia Papalii, sa ou le talitonu. Na iu ai lava ina ou fai atu i lou toalua, Taoi Maluafou ou te fia vaai lava ia Asomua. Sa o maua malaga mai Maluafou, sa ou vaaia Asomua i ona laufofoga fiafia ma mataataata. Sa ia sau ma faafeiloai maua ma sa ou vaaia ai ona loimata i ona alafau se i tulou. O le lagona o le alofa, o le ootia o le loto, ae le o mafai ona taofia ai ona uiga tausaafia. O le 2011 sa faapea ona faavaeina ai le asosi lenei. 2014 sa faapea ona faatoa avea ai au o se tasi o member i totonu o lenei asosi ina ua afaina foi i manuaga foi o le ola. Ou te faafetai ai, o i laua lava nei faatasi ai ma nisi o lo o faapea ona i totonu o lenei malu, sa faapea ona latou asia au i le falemai, ma o latou tuuina mai se fesoasoani mo au. O le ute lena ma le auga lena o le faamoemoega o le faalapotopotoga lenei, e tuuina atu le tauau e fesoasoani atu i e o lo o fia maua le fesoasoani, aemaise lava o tatou aiga lima vaivai. E i ai le talitonuga ia te tatou, e oo loa i nisi o alo ma fanau po o e lava e afaina i ituaiga gasegase nei, afaina o le maea alia po o le spine, ua i ai le lagona ia te tatou ua leai se aoga, ua leai foi sona taua i totonu o tatou aiga. Aua e i ai lava upu masani tatou te faalogo ai, ia, sili lava le oti se i tulou. Ia o le a le aoga e toe ola ai? Ia o lea ua le mafai ona toe savali. Ae ou te faafetai i le asosi lenei na aumaia se malamalama ina ia mafai ona tau mai ia te i matou ma i latou ua aafia, leai e tele lava le alofa o le Atua. Ou te faafetai ai ia Papalii, o lea ua alu lana malaga, a lea ua i ai le galuega ola sa mafai ona ia faavaeina ma faatuina ina ia mafai ona manuia alo ma fanau o si o tatou atunuu. Papalii, matou te misia lava oe. A o mafaufau i lau malaga ma le alu ua e alu ai nei, e leai se tala. Sa ou talatalanoa i lou toalua i se ina ua maua na o le tala ua malaga Papalii. Sa ou faapea atu i lou toalua, tafefe pe ana o taua la e tupu ai le mea lea. Alu e aunoa ma se tala. E le mafai foi ona ou tatalia tiga o le oti. Pe a faapea, e faafuaseia ona e alu. Ae sa ou fesili i lou toalua, pe a ou alu, faamata e toe fai se isi ou toalua? Ae tali si ou toalua, a e alu, ou te manao ta te o faatasi. Ia ona ou faapea lea, leai la, o lea lava ou te loto tele. Ae fai mai si ou toalua, ae faapefea pe a e alu? Ou fai atu lea i ai, e te muamua e alu, ae mulimuli ou alu. Papalii, manuia lau malaga. Ta taumavae i le mavaega i le motu tele i Salafai. A u mai lou tua ae to niuava. Papalii, e le o niuaga e afua mai manu. Ae o ou loimata na i le malie atoatoa o o matou loto i lau tautua i totonu o le Samoa Spinal Network. Faafetai tele Papalii. E ui ina le toe vaaia lou tino i le olaga nei, ae o le a ola pea au galuega lelei. O lo o momoli mai alofaaga a le Alters Trust mai Niu Sila, sa o tatou faipaaga faatasi mo oe le tama. Lona lua lau faafetai, faafetai tele Papalii e tusa ai foi ma le tatou mafutaga, pei ona susu mai ia le Pule o le Faletupe o le ANZ, susuga ia Bernie Paul ma lona faletua. Faaleoina le agaga o le faafetai tele lava Papalii tasi, tusa ai ma lena mafutaga matagofie. Ia manuia lau malaga. Faafetai. Ia, lau susuga i le Taitai o Sauniga, mamalu foi o le aufaigaluega, paia o le potopotoga i lenei vaega o le taeao. Ia, ua ou tulai atu e fai ma sui ia o le aiga tama o le susuga ia Fata. Ia, ua le oo mai ia le afioga ia Taaloga, ia ma le susuga ia Maulolo. Ia, pei o laua lea o lo o tausia ia lo matua aiga i Afega. Ia, e manatu, ia ua ou oo foi i le level lea, level faamatai sao i so matou aiga i Afega. Ia, e fai atu ai se upu, ia, ma se molimau, ia, i le soifua galue, ia, ma le soifua tautua foi o le susuga ia Fata, ia, i lo matou aiga ma le matou nuu i Afega. Ia, mo le silafia e le valaaulia, ia, aemaise ia le mamalu foi o le potopotoga, ia, o le aiga tama o le susuga ia Fata Gafatasi, ia, o Afega, si matou tamainuu lea o Afega, ia, lea e mafua ai ona maua ia le suafa Fata. Ia, o lou tinā, ia, o lona tuagane matua, e igoa ia Faareni, ia, o le tama lena o Gafatasi. Ia, o si o matou faaiuiaga, ia, o le matou faaiu afakasi lea mai Switzerland, ia, lea e tou silasila mai ai, ia, i foliga Gafatasi, ia, o le susuga ia Gafatasi. Ia, e matua mamao Gafatasi ia te au. Masalo na tou silasila mai i lou laitiiti ma lou au lelei. Ia, e fai si ou laitiiti. Ae o le susuga ia Fata, ia, po o le susuga foi i le Igoamatua, ia, sa ola i Afega ma ona tuafafine matutua. Ia, na oo le isi vaitaimi, masalo o le taimi lena la ua aoga i le kolisi ia Fata, ia ona mu mai lea i le aiga o lona tina i Apia, lona tina ia Vaai. Ia, mai Apia, Tutuila, Meleke, Amilo. Ia, o le olaga lena, soifua galue lena o le susuga ia Fata. Ia, foi atu loa mai le military. Ia, galue loa i le tausiga o aiga ma nuu, ia aemaise lana tautua lea i humanitarian services, pei ona i ai la ia le Red Cross, ia ma lea ua faafofoga le aofia, ia o le vaega lea o le Spinal Society. Ia, a o le i oo la sau tautalaga i le tautua faaleaiga ma le falenuu Gafatasi i si o matou nuu i Afega, ae o le lio lava lea o first cousins ia matou lava ia i Afega, aua o lea na tatala atoa le faila o Gafatasi anapo i ona uiga faaletagata, i ona aiga uma i vaega e lua mai lona aiga o lona tina, ia ma le aiga o lona tama. Tasi lava le isi character po o le feature o Gafatasi e le mafai ona galo ia matou. He's a very proud person. E proud lava ia i mea uma, achievements a le matou aiga i Afega. Ia e proud foi i ana achievement. I manatua aso ia a o laitiiti au vaai ia Gafatasi a o aoga i le kolisi. Ia o aso ia, e seasea ai ni kolisi i matou nuu i Afega. Ia masalo o Gafatasi ia, masalo a Ou oo atu i le matou nuu Afega, ia, e i ai le falesa Taiti, a fesagai ma le falesa Taiti, e i ai le vaitele la e i ai. Ia, o lena la e faatau ai pasi uma ai lava tamaiti aoga i le taeao. Ia, e savali mai la Gafatasi mai tai i le mea sa nofo ai. Ia, he's a very proud, e atu faafafa, o la e tumu mai mea aoga. Koe amo mai ma le faiga, o le a fai tumu i tusi aoga. Yeah, that's how proud he is. Taimi o aoga i Samoa College. Ae o le mea lea e galo ia matou i le matou lio lea o tausoga, ia, pei lava ona maua e nisi molimau anapo, na ale pe sa diplomatic molimau lea anapo. Ae o le matou lava talanoa faalio o tausoga, tailo lava se pepelo o se isi nuu, a o le pepelo lava ia o Afega, o Fata Gafatasi. Ia, ae ina ua foi mai la ia Fata mai lana taamilosaga lea a o i ai i Militeli i Amerika, ia ona feagai lea ma ona faiva ia faatausiaiga, ia o le faiga faavae o le matou nuu i Afega, vagana ua i ai ni galuega tetele aemaise o faleaoga, ia ona tapa lea o matai o lo o nonofo i fafo atu o le matou nuu. Ia, e lua faleaoga o lo o i le matou nuu i Afega, o Sagaga Second College, ia ma Afega Primary School. O nā galuega uma aemaise ai pa faleaoga, e le i paū lava ia se monotaga a le susuga ia Fata Gafatasi. In fact, e masalo e tele atu ia, masalo e aisilia ia le susuga ia Fata i le tele o monotaga. Ou te manatua, o le galuega mulimuli lava i le iuga o le tausaga na tea atu nei, o le pa piliki o le faleaoga le Primary School Afega. Na o le tai 5 piliki a matai i Sao, ia ae 100+ piliki a le susuga ia Tasi. Ia, na avatu, le gata la o piliki, ae na avatu foi ma le fafagaga meaai, ia e tausi ai ia le faiga o le galuega. Faapena foi a o feagai si o matou nuu ma le taumafaiga o le matou tuaoi ma le nuu lea o Lauvaa. Sa asiasi atu foi Gafatasi i vaiaso uma ma avatu ia taumafataga ia mo si o matou nuu. Ia, o vaega ia masalo lea na atagia uma anapo, ia soifua galue foi, tulaga tautua tau i nuu, ia o le susuga ia Fata. I le matou aiga, ia o le mea e tasi. O lo o nofo ia ia Fata i Maluafou, ia ae masalo pe faatasi pe faalua i le masina ona asiasi atu i Afega. Ia o le matou aiga i Afega, ia na o Maulolo la e la e nofo ai. Ia e fesili atu ia ia Maulolo, ia o le talanoaga la Maulolo ma ma Susuga ia Fata. Alii pe a e sau i vaiaso uma alii tatou talatalanoa ma ia o le tala Gafatasi, ia e faigata ia o Epe. O Epe lea e taofiofia au i le latou aiga, a o au ua leva ou te fia sau i aso uma o le tausaga, ia tatou te mafuta. Ia ou te oo i se aso fai atu ia Maulolo, a se aso mea isi o tatou aiga nei aso. Ia ma ia, lea foi ua tafo'i atu ia Gafatasi ma Epe, ia ma lau $500 lea na aumai ai le susuga ia Fata. Ia, o uiga na tausiga o le matou aiga, a oo foi i tulaga tau faamasinoga, ia e ave foi le lagolago ma le a le susuga ia Gafatasi, ia i taimi e fai ai ia faamasinoga o le matou aiga. Ia, o se molimau puupuu lea, ia e fai au ma sui, ia o le aiga tama, ia o le susuga i le Igoamatua ia Gafatasi, ia e tusa ai ma le faamoemoe i le aso. Ia, alii, tafamala lau malaga, faafiafia uma tagata la i luga, ia pe a e oo atu i le maota o le tama. Ia, manuia tele ia toe sauniga o lenei aso, faafetai. Aua o lou loto o lo o manuia lea, a o lou ola fai atu i le so lea. Faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai, Susuga i Faafeagaiga ma latou faletua, Aoao Fesoasoani ma o latou faletua, Susu lau afio lau Afioga i le Sui Ao, Tufuga Maneo Ropati Molia. Susu le Susuga i Tiakono ma latou faletua. Paia maualuga le Ekalesia i Loimata o Apaula, tainane foi le paia maualuga i aiga na lua. A o uo foi ma e masani ma faalapotopotoga eseese ua afifio ma potopoto mai nei e molimauina le sauniga, le toe sauniga o le Susuga i le Faalii Tele ia Fata le Asuasu ko Lau Fareni Young. Pei o outou tausaga i ai i le polokalame e toavalu i matou, fanau lava lea a Faaiu ma Fareni. Lea ua uma atu le molimau o le aiga o le matou tama. A ua avea au e fai ma sui, tama nei i au mo le aiga o le matou tina. E toatolu tama ae lima teine. O au o le lona tolu o teine. Ona sosoo ai lea ma Gafatasi, se tulou lava le suafa matai Papalii ma le suafa Fata. Ua toalua nei ia Tasi ma Maliliu. O le teine lea i luma atu o au, ia ma le alii lea e pito ia te au. Ma le alii lea. O Gafatasi, na fanau i le aso 29 o Iulai i le 1903. E maliu nei Gafatasi ua 58 ona tausaga. O nei ia Iulai le aso 29 o le tausaga lenei e atoa i ai lona 59. Sa aoga i le Apia, Apia Infant, to mai ma le Apia Primary, seia oo atu ai i luga i le Ififi Intermediate, ia ma faapena loa ona faaauau i le Kolisi o Samoa lana aoaoga. Ina ua uma le Kolisi o Samoa, ona liliu atu loa lea i Amerika Samoa. O i ina la lea na i ai le avanoa lea na alu ai loa i le ami. I lena matau, e le mafai ona o tagata Upolu i le ami. Ma ana tagata foi ia ua fananau i Tutuila po o citizen o Tutuila. E matua ofo lava le agaga pe faapefea ona alu lenei tagata toatasi i le ami. Ae na fanau i inei. Tele tausaga sa galue ai i le ami ma pena maumau ai i Amerika. Seia oo ai lava ina feiloai ma Asomua Epenesa po o Uesi, ia ma faaipoipo ai loa ma nonofo ai lava i le Malo tele. O i matou uma lava e toavalu, na ola uma lava i Apia i le aiga o le matou tina. Mai lava i le matua seia oo lava i le laitiiti. Peitai, na alu alu ona o atu lea o le vaega lea, le teine matutua e toalua, ia ma tasi ma le lalaiti e faamoetu i Afega. Talu ai, ona o le vaitau lea, ua siitia mai le matou tina mai Manono, sa fomai ai i i Afega i le falemai o Afega. O le falemai o Afega e nofo tumau ia teine tausimai. O le ala lena na ala ai ona oo i Afega i ou uso ia ma lou tuanaine lea. Na nonofo ai lea i Afega mo se taimi umi seia oo lava ina uma a latou aoaoga. Na toe foi mai i Apia i le 1981, ina ua uma lena ona fai o le fale o le matou tina i Apia, le mea o lo o matou nonofo ai nei, i le 1980. O i ina la lea na umi ai loa seia oo mai lava i le taimi lenei, o lea lava matou te i ai i Apia i le aiga o le matou tina. O i latou uma foi ia matutua, e i ai le tamaitai lea i Amerika, ma lea ua maliu, na oo ia ma le alii lea ma vaega ai. Sa ola uma lava latou i Afega, seivagana ai au na ou ola lava au ia i Apia i aiga o lou tinā. Ou te manatua le na ou faalogologo i molimau a le Sega o le 81. E matautia amio a lenei tagata i le faiaoga. Ae faamaonia ia molimau, ona na i ai le aso na sasa ai e lou tama le alii lea. Sasa i se vaipaa. O au lenei ou te faalogologo po o le a le mafuaaga. Faatoa ou iloa mulimuli lava, ai na fai se faatonuga a le toeaina e vave atu e, ia tulou lava le malumalu ma e ave mai popo e fai ai ia meaai a puaa pe a tuu atu le aoga. Ua fiu le toeaina e tatala, faatoa tavalevale atu lava le ula lea, manava faatasi atu ma tagata faigaluega. Sau loa le toeaina ua lua aso talu ona uma le mea lenei, sau loa le toeaina sau e oti lona ulu i le i tai Apia, ae afe loa le toeaina i le maketi e mu, aua o le mea foi lena a le toeaina lea sa fai o le mu. Lea la ua uma atu le toeaina ae fai e lona atalii lea. Ae iloa ai e le toeaina i le Observer, la e front page mai ai le ato a tamaiti kolisi e toatolu, la e tutu i le queue a le Starlight ma ofu aoga. Ae vaai atu le toeaina, o lona atalii la e muamua mai luma. Masalo e i ai le ata lea na i i lona tutulitunea, lea e matala uma lava faamau o le ofu lea ae sili le pelu, ia, o lena. Iloa e loa le toeaina i i, sa tifaga le alii lea. Sua le aoga tifaga. Ia oo loa i le aso na sosoo ai foi atu o le aoga, ia, sasa loa e toeaina. Ia le toe fai ai lea o lana mea lena o le alu i le tifaga o le Starlight. Le isi aso, maua atu foi e le toeaina o la e mu mai le maketi ma le ofu aoga. Ua alu atu nei foi le toeaina, tilotilo atu i le latou vaega mu lea, o la e saofai mai le tamaitiiti kolisi Samoa ma le ofu aoga lea. E le o iloa lava e Faleni o Gafatasi la e saofai ai. Tu lava loa le toeaina ma tilotilo, uma lea toeaina, sau le isi, faiaiga lea, sau le isi. O le lona tolu loa o tagata ae saofai lona Faleni i luma o tasi. Te i lava tasi ua uma ona faavasaga ana maa, ae ea atu loa faapea i luga o lona tama la e faasaga tonu ai lava. O le a le mea na tupu? Featai ma le toeaina talo lau apo ma e alu i fale. Ia, o amio na a le alii lea. Lea foi la ou te faalogologo atu i le taimi na aoga ai i le kolisi, oi ia, o le matou aiga, fa le asuasu. E le asuasu le igoa aoga o le alii lea, ia e le asuasu lou tuagane laitiiti lea o Papalii, e le asuasu le isi ou tausoga la e i Ausetalia, ua e le asuasu le isi ou te, le isi foi ou tausaga i Ausetalia i Tutuila. O le toeaina lea o igoa ia Leasuasu Folau, o le uso o le matou grandfather. O se, he's a humble man. E le o se tagata ulavale e ese le filemu o le toeaina. A talanoa iā oe, o le Tusi Paia lava te lua fetoai. A ua ola mai nei mau i asuasu, e le iloa po o fea mea e oo mai ai amio laulelei. E tutusa uma le toafa lea. E fai o le o o motu na se i talanoa la tama nei. Oi, e te le, e te fiu te fai atu se se feau. La e a latou sau pepelo a lea titina e lea lea oso mai lea oso atu. Ua fai lava latou. E tutusa lelei lava ia le asuasu ia toafa. Ona ou faapea lea, ua maumau le igoa toeaina ua faaigoa ai nei tamaiti. A o tamaiti foi nei, ia pei lava ona tele o molimau na tatou maua, mo le mea o le alofa. E le faatuaoia alofa. So o se isi lava, o uiga na o tamaiti ia e toafa. Tutusa lelei tamaiti nei ma le matou aiga ina ua oo mai lava i le asuasu. Ai lava ona ua leai o se mea i le tala, ona faatoa iloa lea ua fai mai ua leai malie ua leai se mea. Ae so o se mea e manao ai se tagata, e fai lava i e le alii lea ma nisi au usi foi i le aso aso ia. Na i ai le aso a ola si ou uso lea na luga Ia alu atu. O, ka se tagamea. Pese. Tagamea na ai a pese. Ia ia se taga pese e fai mai. Ia na o matou ala ia mea pule matou tusa moa au toe a. Tau galuega. Ou sau i le aso soso ai. O gaugau uma le tagamea lenei. O tagamea e leai pese. E leai lava se taga pese. Faatoa ou loa mulimuli ae tagamea a le ula lea o pasi. E nofo i Maluafou ae ta atu i gatai i le matou fale. Na faalua ona avatu lana tagamea. Ou fai atu loa lea i le aso lena, taatia le tagaaga tele loa. Umu lelei lava ua uma ona ta taisetene ma lana Ae alu atu loa ma tasi, tasi. Ua, ua pe tou paipau ae sau ai i e ta le matou, ta lau tagamea i le matou vai. E leai lava se tala a tasi. Ua iloa lelei e tasi le tala lea na fai atu ia ia. Mai oe, o lea mai e maua ai foi se tupe a lea taimi. Faatasi faalogo lelei mai lava oe. Ua gata e papa i le aso ma e toe sau ma sau tagamea e fai i e. A le taga i gauta lau tagamea, alu ave faatagia. Te vaai mai lava o lea ua mai lea taimi ae te sau lava ma Aua ne i ou toe maua mai oe ma sau tagamea i inei. Te matamata lelei i lau mea fai ia oe. E oo mai le aso o lea ua alu si ou tuagana, e le i toe alu atu ma se tagamea. E ana malie lava le alii lea. So o se taimi e alu atu ai, e faafinaulu atu ia te au. Pei o au e fai ai ana faiga. O nai teine matutua ia e toalua, o i ina lea e fai ai le sauniga a le matanamama i teine ia. O le mea foi la lena o lea foi e tagi mai ai ala le uso matua i Amerika, ina ua leai lava se avanoa e mafai ona sau ai. Ia o le alofa mai si ou tuagane aua e polepole lava e tasi le toalua lea, alu tasi toe tomanatu ai le toalua lea, ia a la ua alu tasi ua maua le mea lea na manao ai. E faiaso tele i lau tamaitai matutua ia e toalua. E faapena foi lona uiga i gafaiaga o E moni lava la e vaivai atu agaga ia te au, ia ae le i fuafua lava nai ana mea aua ua gailoa le mea e oo ia ia pe a o le isi mea malie ai nei ae le i o le isi vaiaso na oo atu ai a o le isi vaiaso na liu ona sa i ai mea na tutupu foi i gatai. Te iloa ua alu atu. Fai mai lana tala ia te au, Moa, o le a ea le mea o le a fai i lenei mea? O le a le mea? Ni pei lea na faalogo mai ai. O le a le mea e fai ai? Fai se tatou tala ma fai atu le lau tala. O le a le mea e fai ai? O le tala i le a? O le tala i le a? Ou te taumafai lava sa e faatiga ai lava lona fai. Ia aua ai ne i fai mai le tala lea ou te iloaina la o le a fai mai lava. Ia na alu ai lava lea sa fai ai lava laia lea fai mai. Fai se tatou tala nei i le Aso Sa. A se i uma foi la ona sau lea, ona ou fai atu lea i ai. La ua uma ona fai le tala i tamaiti. E leai se mea e toe fai ai fua, la foi ua uma ona maua fauone i o i la itu o le aiga. La foi ua uma ona fai mea, e leai la se mea o le a toe fai ai fua maua. Ia na nofonofo lava lea. Te i a lea ua talanoa mai, ua le iloga se mea e sau solo ai le tala tasi. Ua oo i mea tau Malo, ua sau ai le tasi. Ua fai atu, ai oe, tulou lava le maumau. Tu mai ma le faitala. Ua toeitiiti lava ona e sau lea lea ua tae lou ulu i lou faitala. O ai e te iloa mai ai na, o mea tau politics, o lelei ai tele lau tala, lelei tele tasi mea tau media. Leai lava se mea e le iloa e tasi. Ia ae a tana fai. Ma lou le iloaina, ai na latou faatau se latou ti i le taeao, a lea ua alu atu fai le score i gatai, ae o lo o faatali eke ma tamaiti. Na ona tatagi lava o le telefoni fai mai tasi, hallo, A, ia, lea la ula. O whaalofa atu e te. O a le kiga e la koe wha. O lea la uma, lea la ula. Ui, whai longa le uma tala i te whai mai ai alu loa. Ia alu loa ma vili mai leo leo ia oe. Sau ai loa. Le sau ngā la ngā kasi ngā koe vili atu ai aso ua. O le isi vaiaso, vaiaso ane ngā maliu. Ala atu loa le whai mai ngā tala ia te au. Mo ai. O la ia ka ko whai au. Ma le, ia, o le so makou ai mai tua ai o ko wha. Ka koe so ia i te whai tala se. O le mea la i ai oe alu oe suesue, suesue whai tala solo runga na wa. Ia me le la la, ia ua fiu whakale ia ia la. Ngata mai le na ai aso tua se sa loa. Ia, ai ka ua kua ua uma lona ola. Ona ou tomanatu ai lea i le upu tomua a le taitai i lenei taeao, ua faatusa le ola o le tagata i fuga o le laau. E matala i le taeao, e mamae i le afiafi. Taeao le Aso Sa, taua mai la i o i le fale i'a. Sosoo ai ma le omai le sauniga i le taeao, o atu fai le latou tonaina malolo, a o le afiafi sauni mai le ia ua alu ai loa le taimi lena. Ia, amuia le oe tasi. E ui lava faatoa 3 masina o lau tiakono, pasi lau tautu i mea Loimata o Apaula. Ia, ae faafetai ua e galue i le galuega e faaaoga oe e le Atua i lana galuega. Ia, tasi. Tau ia ina alu. Manuia lau faigamalaga. Ia maua sou nofoaga mau i nuu ua folafolaina e le Atua mo tatou. Ekalesia e ma aiga ma nuu, o a foi ni sese o lenei tama, malulu atu, malu ave i fale o tou finagalo, faamagalo le tuagana. Aua o lo tatou nuu moni ua i le lagi lea, o lo o faatalitali mai ia i tatou le faaola o le Alii o Iesu Keriso. Ia manuia lau faigamalaga Papalii, tatou feiloai foi i se aso o luma. Soifua ma ia manuia. Manatu ua vela le fala. Peitai a tatou tomanatu i lenei aso ma le faamoemoe, talitonu lava o le malaga e le toe foi mai. O le malaga ua alu, o le ala e ala i le lalolagi e le toe mafai ona toe foi mai. Peitai le paia o le tapuaiga, sua lau susuga i le Taitai o le Sauniga ma lau auvaa le galuega, aemaise foi le pau o le Maota i le afio o lau Afioga i le Sui Ao, tainane le paia o le auuso, le aufaigaluega, o le talalelei, o outou faletua, ia aemaise foi aiga lua. Ua outou silasila atu anapo na taumafai mai le Afioga ia Lauaki ia po o le Afioga ia Asomua Ioselani Pauesi, o le tuagane lea o le tamaitai ia Epenesa mai atunuu mamao. Peitai ua le mafai ona fai mai se molimau, ia ona o le faaletonu o le internet. Peitai ua tofia au e le susuga ia Paulo Koria, aemaise o le auuso nei ia Aukuso, ia, e faia au nei, ia, ma sui o lo matou foi aiga i le itu o lo matou tina, ia, e molimoli atu se agaga o le loto faafetai ona o le susuga ia Tasi, sa pale feagai. O matou nei e tausoga uma matou tina ma matou tuagana o matou tina, e i ai le aualii faifeau uma nei, ia, peitai, ia, o lea ua mafuta atu tuu ia Paulo, lea la ua fai Paulo ma sifi o le matou aiga. A o au sa sifi, lea la ua ou le toe sifi nei. O le a le mea fai mai Paulo, matou te usitai ma le oono i ai i lana faatonuga. Manaia le molimau a si tama lea o le lea na sau i le wheelchair. Ae pau lava lea, ia, o aso faapenei o tautinoga. Na ou fai atu i Apenesi, muamua e fai lau molimau ou mulimuli atu. Ae fai mai ou te muamua. Ae a ona manatu e muamua mai pe ne sau faatali pe tagi i le faiga o lana molimau. A o aso foi nei o aso o tautinoga. E le toe lua tasi lou mafaufau, na o tasi e faavavau. Ia, na oso foi lea i lou mafaufau na ou fai le tautinoga a si uso lea i le wheelchair. E ua le isi tina na sau fai lana tautinoga faapenei i le isi nuu, e le o Savaii, se mea i Upolu. Ia, ia ua tagi foi fai mai, e le toe faalua oe e a ma a. Ia, na oo lava i le tuugamau, ua e ane ala i afio foi o le tatou paia o le tapuaiga i le Susuga i le Taitai, paia o le aufaigaluega ma le Afioga i le Sui Ao. Se na puga i lalo o le tuugamau. Ae mai, e le mafai faatali, e le mafai. Fai atu le faifeau, se sau ia i luga. Fai mai, e le onosai mai. Tou te iloa le mea na i ai. E lua vaiaso ae toe sui lona toalua. Ia mea lea Epenesa, faaeteete sau molimau. Afai a o manao e sui, sau sau faalua, ae toe faaleo ai lau molimau. Ae faifai nana se au amio. Na foaina mai e le Alii, ua aveeseina e le Alii, ia faamanuina le suafa o le Alii. O le Afioga ia Papalii Fata Gafatasi, Ua misia o ia i totonu o le mafutaga. Mafua i se a? Matou te faamatalaina le uso nei, o le tagata o taimi uma, o le tagata o aso uma. E mafua se faamatalaga, ona e mafai ona tamaitiiti le talanoa tasi, pei ona molimauina, e mafai ona faatagata matua, E mafai foi ona tautala faa-matai, faatausiaiga, aemaise foi so o se avanoa e mafai ona fetaui ai le olaga o tasi i lea taimi ma le ituaso. O le matou mafutaga ma le uso, se mafutaga mafanafana. O le ala lea o le molimau a le aufaifeau nei ma le auuso ma le matou aiga. Ou te sau e fai le molimau o tasi, ona o se tagata e mafana tele le ma mafutaga, ma o se tagata e tele i ai upu ma tala i ai, pe a oo foi ona potopoto le matou aiga. A oo ona potopoto le matou aiga, ona ou fai atu laia, o le mea lea ua ou vaai atu i le tatou aiga, matua le laki lava o teine. Fai mai lea o tasi, o le a le mafuaaga? E laki tama, e manaia o la taitolu, ae le laki teine, ona matuai oki o la taitoalua. Fai mai tasi, o au la le sau mai ma fai leai, e le o oe, o le isi vaega lea. Ae le iloa o ia le faatatau i ai lau tala. O se tagata e laumata fiafia. O pei ona fai atu, tasi Papalii o le tagata o taimi uma. E le o se tagata faanoanoa, a o le tagata e fiafia. O le faafetai tele ia Papalii Fata Gafatasi o lana pale feagai i le tausiga o le matou tina ia Epenesa. Ou te iloa o le uso lenei ua alu uma ma manuia o le matou aiga. Aua so o se taimi a matou te omai ma matou fai atu tasi, a o le loomatua ea na malosi ae pei ua faasolo na mai. Fai mai tasi, o le a le mea te ua vaai atu le loomatua na malosi a ua vaai atu ua mai i au faiga. Fai mai, vaai, a ua outou o, pau lava le mea o le tatalo mai ia maua lou malosi e tausi ai. Ou fai atu, ua le iloa po o tausi o le loomatua po o na e tausia le loomatua. Fai mai, aua le pisa le gutu o oe le faifeau. E i ai foi taimi e le mafaufau ai le tagata i lona tasi solo. O Papalii, o se tagata aga malie. O le faalupega o le suafa Asomoa, o le tagata na ave lona, lona fale ma tuu le mauga. Peitai o le afioga i le alo o le Malietoa. A outou silasila i le mea la o le a taoto ai, o la ua ave i luga o le mauga o le matou fanua e tanu ai. Fiafia i faiga a Papalii, Tufuga, ina e te iloa le faamaoni o le matou alolofa i se alo e faasino i lau afioga. Ua ave faatietie mai luga, ae tietie atu i lalo matou matua. Ma tuse ma le aeto tele ala i ai, i autafa o lona tuugamau, o le faailoga o le tagata pei ona molimauina sa auai o ia i le taua. Fiu mafaufau se vaega o le Tusi Paia e faamatalaina ai le tagata lea o tasi. A ua toe tau fa se lagona i le ina ua lamalama faaiu faasolo na toeaina le tama ia Aperahama. Ona manatu lea o Aperamo e tausi e sue se isi alo e saili mai se toalua o lona atalii o Isaako. Ona tofi loa lona auauna, o le auauna ua tagata ua matua. Ona alu la i, aua ne i alu nuu ese, ae alu i lou aiga e sue mai ai. Peitai ua alu ia le auauna lenei, ua agai sao ai ia le vaipuna. O le mafuaaga, ana o le vai e o atu ai tamaitai e asu mai le vai, e le gata na faainu manu ae faainu tagata. Foi mai Amerika, sau e leai se teine, sau loa tutu i loto Thompson ae pamupamu vai ai ina. O le ala lena na see ai aso mua, ia ma la faatasi ai. Ou te manatu o le galuega tele lea sa feagai ai ma Gafatasi, sa ia tu ai i le vaipuna. Fai mai le tatalo a Gafatasi, o fai mai le tatalo a le auauna ina ua taunuu le vaipuna, Le Alii e le Atua, ia e alofa mai i le auauna a Aperamo, ia e faamanuia mai ia te au i le aso, i le aso nei. O lea ou te tu i le vaipuna. Fai le galuega a le auauna, o le pamu o le vai. Pamu e faafeinu le nuu, faafeinu manu, faafeinu mea uma e le tupu ma ola. Mea ane ua faapea mai le matai, Maliu maia oe. O oe o le tagata ua faamanuiaina. Aisea e te tu ai fafo? E le o sou faasinomaga lena, maliu mai ia i le Maota nei. Maliu mai ia i le fale nei, o le fale ua teuteuina mo oe. Malie ia o le isi manaia o le molimau a se tasi o ona tausoga i le aso ananafi. I le aso na maliu ai tasi, o le mataupu a le EFKS i le aso lena, o le maota o lou tama. Na maliu loa tasi, ou mafaufau loa, le tagata e ese le tausaafia ma uiga tamalii. Mafua i se a? Na e lelei le anofale. Na fofoa mai ai lona ola, na afua ai ona sau ma matou mafuta, ma iloa ai, o le tagata tamalii. O le tagata e iloa le va nonofo ai. O le ala lea lau Afioga i le Sui Ao, aemaise le paia o Aiga Lua, faafetai tele le auaunaga ma le tautua a Papalii i totonu o si o matou aiga. Aemaise lana auaunaga i o matou matua, le tina ia Epenesa ma Pauesi, ua fai i lagi le folauga, a ua taoto ona faamanuiaga i lo matou uso nei. E le i manatu se isi, o se taimi lenei o tasi. Ae pei ona molimau se tasi o tama, e lelei le puupuu o le ola, ae aoga. Ae leaga foi le umi o le ola, ae leai se mea aoga o faia. Taua le uso ia tasi ma ana galuega lelei ua mafai ona faatinoina. Fai mai le mavaega a Iesu i lona ausoo, Aso Mua, e taua lou alu ese. E le mafai ona oo mai le fesoasoani pe afai ou te le alu ese. O le alu ese o tasi, faanofo Iesu Keriso i le nofoaga o tasi, e tumau ai pea lou mafanafana, aemaise o le tulaga o le lua mafutaga. Agalelei le Atua, tafimala le folauga o le tatou uso, a o le tama ma le auauna nei. Ia, manuia tele oe ma le tinā ma le fanau. Na ona ou taua anapo, e i ai lava le mea e tasi o le secret o le tagata lea o tasi, na manaia le molimauina e lona aiga anapo. A lea pei faatoa tau aliali mai nei i le taeao i isi molimau, o tasi, e foliga manaia, e foliga fiafia, ae nafifi mai ai le tele o ana pepelo ma lona ola taufaasee. Ia manuia tele lau malaga, faafetai. Ia, talofa. Ia, ua kou faalogo oukou i le faifeau o aga o aga sa afiafiga na i si ou tuagane. A le tele aga tala, ia e pito sili aga pele ia ia lou toalua. Ia, ae faatalofa atu i lau susuga. sauniga ma lou auvaa. Faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Ao, ia, le paia lasilasi o le aufaigaluega a le Atua ua tatou faatasi i lenei itula. Ia, lau Afioga i le Peresetene, aemaise le mamalu o le US Veterans, lau Afioga i le Peresetene ma sui mamalu o le Samoa Spinal Network, Mr. and Mrs. Bernie Port, faatalofa atu foi i le mavasega e pele i o ma classmates of 81, ia, aemaise si a ma ekalesia pele e loimata o Apaula nei. Ia, talofa, talofa lava. Ae ou te iloa, ia, e pei ona taua e le susuga i le faafeagaiga, o lea ua saunoa ia le susuga a Panapa e avea ma sui o aiga o si ou tinā. Ia, ae ou te iloa, faamolemole le lau Afioga i le Taitai aemaise le paia o le tatou Faalapotopotoga nei, ia, ua tapena mai nai ou tuagane ona o le loto mafatia ua le mafai ona oo mai e auai mai i le aso o si ou toalua, ia po o se uso foi ia laua. Ia, ae faamolemole, o le a se i tuu atu le avanoa ia laua, manu te le i tagi leaga lea ua faasa au e le faifeau ona ou tagi. Ma le faaaloalo lava. Ou te muamua ona ou faatulou atu i le paia maualuga i le sauniga, i le susu i lau susuga i le Taitai, le susu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Auā o lea ua ifo i tiafau le lupe saolo, le lupe saolo malie, auā o le lupe lava a le Malietoa. O lea ua fai ifo ua tulima, ifo foi itu i le tula. Ua ifo lava i le faga e malu ai le igaga. Tulou, tulou, tulouna lava. Tulouna le lagi ma le lagi. Tulouna lagi e fia o Samoa. Auā o lea ua tō le timu, ua lagia ai nei maota nai Mataniu feagai ma le ata ma Vaitoelau. Tulou, tulou, tulouna lava. Tulouna le paia tauee i aiga na lua, le paia i tupu ma tamalii, o Tulatoa ma le nofo a too, le paia i ou paolo ma ni ou gafa tau i le lagi. Ou te malu ai po o fea lava o le lalolagi e sautia ai. Ou te asuasu atu vaimalu i puega, ona o ou paia ma mamalu, o le a le taea i se faamatalaga. Ua o ou paia ma mamalu masani, e le mafai e sa'u faamatalaga ona opoopoia pe suia se faaupuga i mamalu ia, auā o le paia ma mamalu e mai lava i le vavau e tumau nei ae oo lava i le faavavau. Ou te fia faaaogaina lenei avanoa taua ua ou maua e fia faaleoina ai se molimau ma le uso ia Papalii Fata Gafatasi Young. Na amata ona ou iloaina mai le uso ia Gafatasi, tulou ona suafa, a o tuputupu ae i si o matou nuu o Apia. E masani ona maua se avanoa e matamata ai i soka o le nuu. A vave ona uma ona taalao le otaota se i tulou i le afiafi o le matou fanua i Maluafou. Ona faataga lea o matou e si o matou tinā o Logoasa, e o e taaalo tasi le malae i Malifa, ia po o Leififi foi. O i ina na ou muamua ou matauina ai le maoae foi o le taleni soka a si uso nei ia Fata po o Papalii. O le isi vaega ou te manatuaina i uiga o le uso nei, o se tagata e siou ma lana taalo. O lona uiga la, e le gata ina lelei le taleni soka, ae sa lelei foi ma lana siou. Fai la si eseesega laitiiti o uiga o si ou uso ma uiga o si ona tuafafine lea o Fatalagi. Aua e tausaga maua ma Fatalagi. Ae o le tuafafine ia Fatalagi, o se tagata agamalu ma le gaoia. Ae i ai uiga e tutusa ai le toalua lea. O uiga malie ma uiga tausaafia. Tulou Fatalagi ona o le faaaogaina o lou suafa. Na maua tala ua malaga le uso i Amerika. Leva lava aso e le o toe maua se faamatalaga i le uso. Faatoa ou toe maua le tala i le uso ia Papalii Fata, ua taua le la faaipoipoga ma le tuafafine ia Asomua Epe. Sa le mafai ona auai atu i lo la faamoemoe. Ae ou te manatua po o se vaitaimi o Setema i le tausaga 1999, o le tausaga lava foi lea na amata mai ai le tausiaina e si nei uso o nai o matou matua, le tama faifeau ia Ioselani Powis ma lo matou tinā Epenesa Asopogisa Powis. Ina ua faamalōlō nai o matou matua mai Daly City i le tausaga 2001, sa ou malaga ai i San Francisco mo lea faamoemoe, ma sa matou feiloai ai ma le uso ia Papalii Fata. O se vaega na faateia ai au, ona ua ou vaaia nai suiga laiti o le uso. Ua tau le fiafia tele i le soka, ae ua talanoa mai lava le uso i le football Amerika. A ua ou matauina foi, ua tau le siou tele le uso. O le agaga faafetai i si ou uso ia Papalii Fata, po o le tofa foi ia Letunu o lona suafa matai muamua lea. Ina ua saunoa o matou matua o le a taliu mai i Samoa e faatuina le Kolisi Faafaifeau a le Ekalesia Faapotopotoga a Iesu i Samoa i Vailima, e le i fesiligia se finagalo o le uso, ae na ofoina lava lana tautua e fia faaauauina pea le la tausiga ma le tuafafine ia Epe ma nai la alo o matou matua. E le o toe po se lilo, o le tausaga na mavae atu nei, ia Iuni lona toe aso, sa matou faamavae atu ai ma lo matou tinā ia Epenesa Asopogisa Powesi. O le tausaga e 2002, i le aso 21 o Aperila, na faamavae ai ma le tama faifeau ia Ioselani Powesi. I nei taimi faigata uma, sa le i faatamala le tulai mai a si o matou uso ia Papalii Fata Letunu Gafatasi Young. Talofa e, ua maea lana tausiga e nai o matou matua. E le i lava se taimi matou te mafuta ai ma faifaimea faatasi, ae ua valaau le Atua ma faamanavaina ana galuega. Sa galue lava e aunoa ma se faalogologo tiga. Sa faia feau a le aiga o lona toalua ona o le alofa moni iā Asomuepe ma si a la fanau. Talofa. Ai lava sa fai ma le tiga nei galuega uma. Aua o se taimi mulimuli na valaau atu ai mo faatalatalanoaga o le fanua i Malofou, e le iloa se tiga o le uso. E tali mai lava i ona laufofoga fiafia se upu ma se tuualalo. E moni lava o le lupe a le aiga sa Malietoa ua ifo, ae ua inu malie lenei aiga ona o lau faatofalaiga Papalii Fata. Talofa e! O le a ea se mea ua matou taui atu ai ma o le a taui atu ai lou afu maligi lea Papalii. Ou te faaoioi ma tatalo atu i lena itu o le tatou aiga. Matou te faamalulu atu. Ona o ni uiga faaletonu o Epe ma lana fanau i lo latou va ma le uso. A o se amio le taupulea a lenei aiga, ua saatia i malae ni upu ma ni tala. O upu lava a le gagana e poto le tautai, ae i ai le taimi e faaletonu ai. O ni sesē ma ni aleu o Epe ma lenei aiga i la matou va nonofo ai ma le uso, faamolemole faamagalo mai. O la matou tatalo, e le maligifua le afu o le uso ia Papalii se i tulou. Aua o manuia o le Atua e faamanuiaina ai lenei auauna taua, e sosolo i ivi ma toto se i tulou. O faamanuiaga i ona aiga ma gafa, o faamanuiaga foi e avea pea ma faamafanafanaga iā Asomuepe ma le fanau, ae tainane lenei itu o le tatou aiga. Alofagia e le Atua peau faamavae o le uso iā Papalii Fata. Ia mamao ni lagilagiā, mamao ni faafatiatamai, ae sagai ai ane ai o le tai, manu o le Atua, ina ia uli ma sao le aso o le uso pele. Le paia i aiga na lua, ia tatou loto tetele. Ma ia o tatou manatua le fetalaiga a agelu ia i latou na latou saili le tino o Iesu. Aisea tou te saili ai i le ua soifua mai i e ua oti? E loi nei o ia, a ua toe tu mai o ia. E leai lava se isi faamoemoega o le au kerisiano ua na o le alafua ua faataoto e le Atua mo i tatou. O i ina e auala mai ai manuia o lona alo pele e toatasi. O lona toe tu manumalo mai i le oti, o lo tatou foi lea taunuuga i le ola e faavavau. Faamaise ma faamafanafanaina e le Atua sou agaga faavauvau Asomuepe ma le nofo alo. Aua o aso faapenei, o aso e olioli ai le fanau a le Atua. O le mau a le au kerisiano, e sili le aso e te oti ai, nai lo le aso e te fanau mai ai. Faamafanafanaina foi le paia i aiga na lua, auā o lo tatou faanoanoa ma se faavauvauga o auala ia o faamafanafanaga a le Atua mo i tatou uma. Aua le galo fetalaiga a Iesu. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Faamagalo se leo ua le tautamalii i lau faafofogaaga le paia i le sauniga, aemaise o aiga na lua, i tau aiga o le uso ia Papalii Fata, i ona itu tetele ma itu taulagi, i afioaga eseese, Sapalii, Afega, Apia, ia ma nisi o afioaga ua le mafai ona maua i se upu. Matou te faafetai tele ona o lo outou titi faitama. Ua maualuga ma matietie le aso o le uso, ma ua talisapaia lelei foi i le lagi lona taunuu atu ona o lo outou faatasi i lenei aso taua. I lenei itu o le tatou aiga, Aso Muaepe ma le Nofoaalo, ia, ou te faafetai atu i nai o tatou aiga, mai lava i Papa i Sataua, Fogapoa, Sapalii, Faleasiu, Afega, o Apia, ia e le gata i lena, a o nai o tatou aiga i Satoalepai, Salelologa, Manono, Mulivai ma Tafitoala, ma nisi o aiga ua le mafai ona maua i se faamatalaga. Ou te matua faafetai, faafetai tele atu. E le lava lava a upu o le gagana e faamatalaina ai le agaga faafetai. A ia alofagia e le Atua lona agaga fesoasoani, lona agaga faamafanafana e faamafanafanaina ai i tatou uma. E leai lava se auro po o se ario e tali ai le agalelei lea ma le alofa i oa ma lo outou tamaoaiga ua outou faalaina ai ma gapatia ai, ona o lo outou manatu iā Papalii ma Asomua ma nai o la alo. E le o ia i matou se taui, peitai, o le Atua e silasila ifo ma tauia lo outou agalelei ma lo outou alofa tulai. Manuia tele lau susuga i le Taitai, manuia tele le aufaigaluega totofi a le Atua. Le paia i aiga na lua, aemaise o uo ma e masani. Ia saga faamafanafanaina pea i tatou e le agaga o le Atua. Soifua ma ia manuia. O Lauaki Asomua Iselani Boas. Tofa soifua. E faatalofa atu ma ofo-alofa atu le paia o le tapuaiga i lenei foi vaega o le aso. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise foi o le paia o le aufaigaluega paia a le Atua, ia ae tainane foi o paia o aiga, Pea foi le mamalu o le Ekalesia i ona tulaga faalupea, ia e faatalofa atu ma ofo alofa atu i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Ia, e ua aitaumalele i nei atunuu ae le uma lava le manatu atu i le valaau paia a le Atua i le uso ia Gafatasi a Papalii Fata Young e pei ona valaau i ai le Atua. Ia, ua lagona ai lava e matou uma le faanoanoa ma le faavauvau. E le i leva tele foi ona malaga atu lo matou tina, ia, a ua toe oo mai foi ia le valaau a le Atua i si o matou aiga, ia ma ua valaau ai i lo matou uso o le sa tupoupou i lo matou aiga, ia aemaise foi o si o la mafutaga ma le tuafafine ia Epenesa, ia ua lagona ai le loto faanoanoa. Ia ui lava i lea, ia e leai lava se isi e failoto, tatou te tatalo pea i le Atua, ia o ia lava e maua mai ai le tali o tele o tatou fesili, ma e le mafai foi e se tatou poto po o se maemae, ia ona tau autalaina le maualuga o le lautele o le loloto ma le mafalā o le alofa tunoa o le Atua e o tatou mafaufau vaivai. Pau lava o lea, ia foi lava le viiga i le Atua. Ia, ae i ai se manatu e, o le a faitau atu e Salome si tusi lea o le Filipi o lona mataupu e 4, ia a o le fuaiupu e 4 e oo i le fuaiupu e 7, ia e pei e tau fesootai i le soifuaga o le uso ia Gafatasi, ia pe a tomanatu foi i le mafutaga i aso ua alu, ia aemaise foi o lona malaga ese atu. Ia outou olioli i le Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, ua lata mai le Alii. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto atoa ma o outou mafaufau iā Keriso Iesu. Ia, o le upu laualuga i le ma molimau, o Gafatasi o le tagata e olioli. Lea e maua i i i le vaega fai mai, ia outou olioli i le Alii e le aunoa. O le tagata e fiafia, e laumata fiafia, e olioli, e ataata ai ia i taimi uma. Ia, e, o se tagata foi e, e fiafia e talanoa, o se tagata e fiafia e faasoa. Ia, e i ai taimi e talanoa ai ma faasoa le matou aiga, ia, e alu alu lava uma ifo ua matou faalogologo uma ae saunoa le, le uso ia Gafatasi e faasoa mai ma aumai foi lona finagalo i le tele o mataupu matou te talanoa ai. A o le tagata olioli, e iloa i ona foliga, e iloa foi ana mea e fai. Ae masalo o le mea foi lea e ala ai ona, ona faigofie ona faia e laua le tiute pei ona tuuina atu e le Atua ia i laua, ia ma si ou tuafafine ia Epenesa. Aua o le mea moni, ia, o laua lea sa feagai ma le tausiga o matou matua, ina ua matou omai i inei, taape foi nisi galuega ma feau, ia, ae taumulimuli lava ia Gafatasi ma, ma Epenesa i le vaaiga o le matou tama ma lo matou tinā. O laua sa faaipoipo i Amerika i le mea sa a nonofo ai ma aumau ai i Daly City, ia ma tausia ai e le toeaina ma le lomatua le aulotu i Daly City. Na matou vaai ai lava le mea lea, o le tagata olioli, o le tagata fiafia, e le e seasea ota vaai o ita ia lenei tagata o o gafatasi, o le tagata e tumu le olioli ma le fiafia. Ae o lana tautua foi ma le vaaiga o matou matua, e le i alu tamala. E matou vaaia lava mai na taimi ina ua faaipoipo ma amata foi lo la aiga, e maeu lava le tulai mai o le uso. E ui lava foi e i ai taimi e matou te o ese mai ai, ia ae tuu atu ia laua le avega, ia lea foi la oo foi i Samoa, ia e faapena foi i le la tausiga, ia ua afu lava le la tausiga, aemaise foi o le la tautua matavela. Ia pei o le uso ia tasi na faamoemoe i ai i le vaaiga o le matou tinā, ia e matou te o atu i inei ma matou vaavaai pea lava, ia e moni ma faamaoni le tausiga gafatasi i lo matou tinā. E le lagona ai o le upu lea, ia outou olioli i le Alii e le aunoa, ou te toe fai atu ia te outou, ia outou olioli. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, ua lata mai le Alii. Ia upu ia a Paulo i le Ekalesia i Filipi. A ou te manatu e le na o tagata Filipi e taua i ai upu nei, a ua taua foi mo le tatou aofia i lenei taimi. Aua e a le mea moni, e oo mai lava le oti ia i tatou. E le o se mea e mafai ona tatou alo ai. E i ai foi le taimi e valaau mai ai le Atua pei foi ona valaau mai i le uso ia Gafatasi. A o le olioli, o le meaalofa a le Atua e mafai ona e maua i lea aso ma lea aso. E oo lava la i taimi o tiga ma faigata pei foi ona i ai le valaau a le Atua, e maua ai lava le olioli ma le loto fiafia ma lo tatou talitonuga, ua tau ai o lapega, ua tauaogaina le soifua o le uso. Ia, a o le fesili lea mo oe ma au ma i tatou, ia, pe o moni lo tatou olioli e auauna i le Atua, pei ona fai mai le upu lea fai mai, pei ona ia outou, ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava. O le tagata agamalu e fesootai ma le mea lea o le olioli. Ia ae e tatau ona iloa e tagata ma silafia e tagata o oe o le tagata agamalu, o oe o le tagata tausaafia. Tasi lea mea e maua e gafatasi, o le tagata e tausaafia ona uiga ma le tagata agamalu. Ia, na fai mai, aua ne i popole outou i se mea e tasi. Tasi lea mea, ou te le vaai au ia i lea tagata e popole. E le popole ai se mea aua e fai o le e faapelepele foi ai si ona aiga. Ou te iloa lelei le mea lea. O le tagata lea pito sili ona alofagia e lona aiga. O le ala lea o le mea lea fai mai e le popole i se mea e tasi. Ae a sau foi i le matou fale, ae, e pei lava o le tama o le aiga ia e pule lava ia lana mea e fai. E le popole ai i se mea. A o le tagata e maua ai uma mea ia, fa'i o le olioli, o le agamalu, ae le popole i se mea. Pe maua se tupe pe leai, e le popole. O le tagata o lo o i ai meaalofa ia a le Atua. Ae silasila foi la i le upu lea fai mai, ia, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Ia e faapena le uiga o lenei uso e na te faailoa atu i le Atua. Ae i ai se taimi sa matou i ai foi i Samoa, ia, ma maua ai foi le avanoa e mafuta ai ma le uso. Ia, o se tagata e fiafia foi i le mea o le taaloga lea o le golf. Ia, o au le isi tagata sa aoao mai ai lau ta i le susuga ia, i si ou uso lea ia Gafatasi. Ia, e tele lava la taimi ma te o e ma tata i le malae lea i Faleata ma fai ai le maau. E tau itagia foi le maau i le isi taimi i le manaia o le maau Gafatasi. Ia, ae o le igoa la o le maau foi, aua e faaigoa lava le maau o le au a Doctor Tasi. Ia tusa ou te faaigoa lava lau tama o Doctor. Ia na alu lava le faapena le, ou te le iloa la e oo mai i le taimi nei, e i ai lava tagata la ua feoai lava faapea ua faaigoa o le lua au ma lau tama, ma lau tama o Doc la e, ia i, o le maau ma Doc le. Ia e faapena ai lava, na alu lava le faapena. A o se tagata e tausaafia ona uiga, aemaise foi lona. Na i ai foi aso na matou i ai nei ma matou mafuta i nei ma le uso, ia, manaia ia o si a matou mafutaga. Ia, pe oo i le 2 pe 3 nai vaiaso na matou i nei, Ia, ua faafetai i le uso ua maua foi le avanoa e matou te mafuta ai nei. Ia Epe, ia, mau le tovae o lou onosai. E faatoa uma atu nei le valaau a le Atua i le tatou tina, na o oe foi sa e feagai ai o lua ma tasi. Ia, aemaise o nai o tatou aiga, o uso ma tuofafine, nai o tatou aiga i ina, le susuga i le faifeau ia Kolia ma le faletua ia Uputu, aemaise foi ia o tatou aiga o nai o tatou tama ma o tatou tina, faafetai, faafetai tele i lo outou lagolago ma lo outou fesoasoani ia Epe, ua le mafai ona oo atu i ai i matou. Ia, aemaise foi o la outou tausiga i matua ma o matou matua i ina, ia faapena foi nai fanau, faafetai tele. Ia, e leai se upu e toe sili atu nai lo le faafetai. Ia tau ia ina ia alofagia e le Atua, ia faamaise Lona agaga ia te oe le tuafafine Epe, fia pai atu lava e faamafanafana ma opo ma fusi mai oe, ia, ona o le lagona o le mafatia, peitai ane, ia, o lo o sili atu le galuega le Agaga Paia o le Atua e te maua ai le mafanafana sili. Lea ua alu i gafatasi, ia, a o lena ua e toalua i le Atua e te fesoasoani, e fesoasoani mai le Atua ia te oe i mea e te mafatia ai. Ia, faafetai tele mo le ma taimi, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia faamanuia foi le Atua ia aua toe sauniga o le uso. Ia tasi, ia, muamua atu i le tatou aiga, tatou feiloai i se aso i le lagi. Tofa soifua. Ia, o le molimau lenei a se tasi o uo pele ma uo mamae a si ou toalua, le susuga Peniamina Sua Mene, he o le Sergeant Major Retired. Faafofoga le aufaitauina. Afioga Papalii Leasuasu Gafatasi Young, faaigoaina o Tasi. Once we were soldiers. I met Tasi after returning from the Gulf War at Fort Bragg, North Carolina in 1991. He was proud to being assigned to 82nd Airborne Division paratroopers. Prior to that, he was stationed in Italy and deployed with 325 Infantry Brigade Forward, the first unit to deploy anywhere in Europe if conflicts arises. Something he always reminds us when we have gatherings. There are a lot of Toa o Samoa stationed in Fort Bragg, but only a handful are from Samoa. William Schwenke, Boy Liufau, Ropati Schuster, Tanuvasa, myself, and Tasi. Every Friday, Tasi will call us if we were off duty. Then he will volunteer or volunteer William or Ropati. We are having barbecue at their house, since they were the only ones in single houses. Or we will just show up and Tasi will tell them. So le ua fiu le mea e kolo mai o le la e pisi lava lua kelefoni. And poor William and Ropati will say, no one was on the phone and it never rings. Then Tasi will say, since we are here, let's barbecue. Ha ha ha. He is or was the life of the party whenever we get together. Tasi, William Schwenke, and myself were invited by the late Congressman Eni Faleomavaega to participate in President Bill Clinton inauguration 1993 at Washington, D.C. The day prior, we had a meeting at the congressman's office so we can introduce ourselves. There were 18 of us from 4 different branches of services. So the congressman chief of staff asked us to introduce ourselves and identify one thing that his office can do for American Samoa. The first two were from Manua and asked for a cargo ship to help with transporting goods from their respective islands. Then Tassi was next, and he asked for a bridge from American Samoa to Upolu. The congressman and his staff were surprised and asked, "Why the bridge?" And he started laughing and said, "Congressman, the last 16 after me are all from Upolu and Savai'i. We are not gonna march tomorrow if you don't promise." Those are some of Tassi's character that we miss. My brother Tassi was a proud United States Army paratrooper. He always prided himself by wearing the maroon beret. Tassi can always be counted on by his platoon leader and platoon sergeant to be in charge of any mission that needs to be done immediately. He was well respected in his units for his leadership and mentorship. He is a proud Toa o Samoa. I'm going to miss our short chat on Facebook and his political view that Boy and I sincerely wish he stays away from. O le aso ma le foe. Fai mai o gafatupu ma Paolo Taumālō e faigata le valaau paia a le Atua. Ua ufitia le faletua ma le nofo a alo i le faavauvau. E talitonu foi le faamoemoe, e le o se finagalo e i ina po o Paolo ma Gafa na e sausema. Leai, o le pule toatasi a le Tapaau i le lagi. Tau ina ia faamaise le Atua i le faletua ma le nofo a alo, aemaise aiga alii o le o le a tuua le Malo e le Afioga i le Papalii. Ia paū se toa, a ia toe tu mai se toa. Ia manuia lau malaga uso, ma le faaaloalo lava. Peniamina Suamene, Sergeant Major Retired, United States Army. Proudly from the village of Maluafou, Siumu, Fasitouta, and Papa Sataua i Savaii. Maroon for life. Faafetai. O le molimau lea mai le susuga a Poe Liufau. He's a retired sergeant first class. O le isi foi uo pele a si ou toalua. Le Asuasu Gafatasi Young. Thank you for this opportunity to say a few words to celebrate Papali'i Fata Le Asuasu Gafatasi Young's life as we share our grief of his passing. My condolences to Epenesa and the children. My name is Boy Liu Fau. Young and I have been best of friends since we first met at Operation Desert Shield in Saudi Arabia back in 1990, so-called the beginning stage of the Gulf War to free Kuwait from the Iraq invasion. We were both paratrooper soldiers in the United States Army. Some of my memory that really illustrate Young's fearlessness and sometimes impulsive nature was my army crew preparing to roll out on patrol. I remembered a loud voice in a vehicle driving by yelling, Sole uso, Aua e te oki. And with a loud laugh. I didn't know who he was until we moved into another staging area, and he introduced himself and said he was in the area for a short period of time and then he left. After Operation Desert Shield and Operation Desert Storm, we headed back to Fort Bragg, North Carolina, and I began to spend more time with Young. We became good friends. Young also had a generous soul, and I'm sure many of you here today can attest to. Young never met a person in need that he didn't find some way of helping. Young had a love for our Samoan people and a great passion to help. I remember Young helping new Samoan soldiers on base find their way around. Once even helping a Samoan soldier buy his first car. He even helped someone move to a new place. Young even helped me remodel my first home in North Carolina. He was that kind of person, willing to do anything to help someone in need. Young would light up a barbecue gathering with his witty, silly jokes. Young was the guy filled with joy and happiness. After I left Fort Bragg, I was transferred to Fort Lewis in Washington. Shortly after, Young came to Fort Lewis and stayed with my wife and I for a little bit. He was in the medical unit and preparing for retirement and a move to California. We kept in touch over the years. Young told me that he found the love of his life and that he was getting married. We could tell he was so happy when he talked about Epenesa. Young loved Samoa, and he told me he wanted to serve the people there. Young loved our Samoan people and told me he wanted to serve people in Samoa by organizing the Samoan Spinal Network charity organization, helping people with disabilities. Young always made plans and found ways to help people by delivering garden racks to the disabled. Young was a huge fan of any soldier who is defending freedom. So I thought I would read Sergeant Mackenzie's freedom song in closing. Lay me down in the cold, cold ground, where before many more have gone. When they come, I will stand my ground. Stand my ground, I will not be afraid. Thoughts of home take away my fear. Sweat and blood hide from veil of tears. Once a year, say a prayer for me. Close your eyes and remember me. Never more shall I see the sun, for I fell to the Lord's call. Lay me down in the gold cold ground where before many more have gone. Our family sends much love and prayers to you, Epenesa, and the kids. In the name of Jesus Christ, amen. Boy Liufau, retired Sergeant First Class, United States Army. Fa'afetai. Mr. Bernie Port and your good lady, Susie, our families, my children, and I are greatly honored to have your presence here with us to celebrate the life of my beloved husband, Papali'i Vata Leasuasu Gafatasi Fareni Young. On behalf of myself and all of our dear families here with us, I want to thank you for honoring this special day for my honey. Faafetai tele lava. I would like to continue in my mother tongue, so please bear with me. Ia, faamalulu atu pe afai ua umi le tatou sauniga. Ae malilie. Ia, pau lava lenei o le taimi o le a fai ai sa'u molimau i so'u toalua. O lea, ia, faamalie atu pe afai o le a umi se tala. Le Atua e, ua tala mai le lagi le mamalu o lau afio. Ua faaalia foi e le vanimonimo galuega a ou aao. O lo o tau atu le upu i le tasi aso i le tasi aso. O lo o faailoa foi le poto i le tasi po i le tasi po. Ua matou ioe faatasi ma le faisalamo o Tavita i lenei taeao manuia ua e foai mo i matou. E ui lava o le toe aso lenei, matou te faamavae atu ai i lau auauna, o si au uo faapelepele i lou loto, o le tamā pele o si au fanau, ma se meaalofa taua sa e foai mo i matou uma. Ae matou te talitonu i lou alofa tamā, ua e afifi ma e taui faatasi mai ai, faapea au faamanuiaga e le utu, o lo o matou sapaitali ma fiafia e talia ou manuia tamā e le uma. O le ala lea o le agaga vivii i lau afio i lenei itulā. Le Iopu muamua, fuaiupu e 21, tutusa ai lava ma loto ma si ou tuagane faifeau. Na foaina mai e le Alii, ua aveeseina e le Alii, ia faamanuina le suafa o le Alii. O sina molimau le ma mafutaga ma si ou toalua faapelepele. Papalii Fata, Leasuasu, Gafatasi, Fareni Young. Talofa e ai au le toe faia uma ia igoa. E faaopoopo i molimau e tele mo ia mai le aso Lua i totonu o le matou vasega le vasega le 81, ia seia oo mai lava ananafi ma le aso. O ona matua, ia pei ona silafia ma i le tatou polokalame, o le tamā Fareni Young, ia o le tama Afega, ia a o le tama Saina foi. O le tinā, ia o le tinā ia Faaiumalo Young. O ona uso ma tuafafine lena ua tuu atu i le tatou polokalame. Pei ona taua e le uso ia Punaimoa, o le lona lua ai lea o le fanau ua amia e le Atua, o le lona lua ai lea o le fanau a Fareni ma Faaiu ua amia e le Atua. Ae i le matou au uso, ia te au ma ou tuagane ma ou tua, ma ou uso, o le toafā ai lea i le susuga i le Papalii, o i latou o e ua faaipoipo mai i lenei aiga ua amia e le Atua. Ae toa 11 matou i le matou usoga o lo o soifua uma pea. Ia, o le e toatolu matou teine ua leai ni taitoalua, ia e toatasi si o matou tuagane, ia lea ua toe maua lana faalua. Ia, o au la, ia, o le pepe lea o le matou kalapu lea ua fai e leai ni taitoalua. A sa faaipoipo mai le alii o le asuasu, ia po o si au ani foi ia te au i le aso 18 o Setema 1999 i Daly City i Amerika. Ia ma e pau lava la lea o le mea e, lau Susuga Fata, pau lava lea o le mea e le i pepelo ai lou toalua, o lana tautoga ia te au. Ia, ae o le si a ma fanau, ia, lena ua outou tagai ane i ai i le tatou polokalame, faamanuiaina ai maua ma le tama. O lona soifua faaleaoaoga, ia, lea na saunoa i ai le tuafafine, ia po o le uso ia Punamoa. Ae tasi lava le mea lea e misi, o le aoga faataitai i Vaisigano, ia, sa amata mai ai le olaga o le Susuga ia Papalii. Ia, a o ina foi, ia na ou aoga ai foi au na alu lou tina sa faiaoga i ina i Vaisigano ma uu lou lima i le aoga. Ia, ae o le ma pei ona auai mai i lenei aso, ia le matou vasega o le 81, o matou uma lava nei sa amata a matou aoga mai lava i Malifa e oo lava i le Ififi, ia ma faapena ona o atu ai i isi aoga pei o St Mary's, Pesega, o Kolisi, Leulumoega, aoga tulaga lua uma i lena vaitau, e oo lava i logu pulotu i mai i Savaii, ia, e i ai uma tagata ma sui o matou vasega lenei. Ia, a, o le, ae, o nā vasega uma, ma nā tausaga uma, a le ma vasega faatasi ma lenei tagata, tulou lava, ia, e ma te level faatasi a eseese a ma vasega. Ia, e leai, ne i te i ua faapea o i ina na amata ai le ma faiga uo. Leai. Lea ua outou faafofoga, o le matua ula vale lava o lenei tagata i le matou aoga. Ia, o le mea foi la lena, ia, o ita ia o le teine Savaii o le afafine o le faifeau, ia e filemu lava ia e alu nofo i luma i le pito i luma o le vasega. A o lea, ia, o le aufai amio valea uma lea e o pito i tua o le matou vasega. Ia, o le mea la lena, e ita la le asuasu ia te au, po Gafatasi, po Papalii, leaga o a'u lava ou te faamaoni, e fesili loa se faiaoga, sii lou lima faasino lava i ai na ia ma tau i ai ia. Ae o le mafutaga lena i totonu o le aoga. O lona soifuaga faalegaluega, faafaigaluega, ia, o lea ua ua saunoa, na tuua loa le aoga i le Kolisi Samoa, ia, lea ua saunoa le Taitaifono o le US Veterans, ia, o lana galuega muamua lena o le i ai i totonu o le, o le US Army, o le a ou le toe oo foi la i ai. Peitai, ia, ina ua uma le ma faaipoipoga ma toe taliu mai i Samoa nei, ia, o lana galuega muamua lava, o le Samoa Red Cross e pei ona saunoa ai le Afioga ia Namulau'ulu i le aso ananafi. O le lona lua, ia, o le Samoa Victim Support Group, o ia sa amata le polokalame a le Samoa Victim Support Group e taua o le Men's Advocacy Group, ia po o le Tama Faufautua. Ia, o lana galuega le totogia pei ona saunoa ai le Afioga ia Vern, ia, o le Samoa Spinal Network. Ou te faafetai ai i si ou toalua, aua e ui lava ina faapea o le galuega a au lea alu e vaai ma fai le rehab a i latou e e i ai ia manuaga o le maea alia, ae ana leai lana uunai, ana leai le malosi o lona ana leai le malosi o le tuasivi lea na ou faalagolago i ai. He was my backbone i le amataga o le Samoa Spinal Network. e le mafai ona amata lenei galuega taua. Faafetai, faafetai Papalii. Ia, o lona soifuaga i totonu o le matou aiga, ia lea ua faafofoga i molimau a tuagane, aemaise foi le tuagane faifeau. Ia, aua o uiga na o Papalii. Na tautua mai lava Papalii ia te au ma lou aiga i le taimi na tuu ai lana mama i lou lima. O lea ua atoa nei le 22 tausaga, 5 masina, 9 aso o la ma mafutaga. Ae valaau mai loa lona matai, ua faamaeaina ana galuega. O a galuega? Ia, tausiga o ou matua i Amerika, tausiga o lo matou tinā i Samoa nei, tausiga o au ma le fanau, ia, tausiga o aiga uma. Ia, aemaise foi ona aiga. Aemaise foi ona aiga. O se tagata e alofa faamaoni, e faapalepale i ou uiga. Aua e le isi lava taimi lea tou te tagai mai nei, oka le aulelei o si ou toalua e paepae ma lona paau, ia a o le teine Savaii o le matua mea uli lava. O le isi lava taimi ua faaali ia uiga mea uli, tulou lava le manumanu, ia ae ese le onosai o si ou toalua, ese le onosai. A ou ita, ia, e ese le taumafai, e matuai taumafai lava si ou toalua i ou ata. Ia, ona tea ai loa lea o lou ita. Ia, o le ma mafutaga faaleolugalii, pei ona ou fai atu, o se tama e alofa, o se tama e tumu le faaaloalo, o se tama e ese le faapelepele ia te au. Mai lava lo matoa nonofo, seia oo ina masalo po o le 2 o tausaga pe 3 tausaga talu ona ma i nei i Samoa nei. Ia, taimi uma ou te alu ai i le taavale, ma te o ai i le taavale. E muamua alu si ou toalua e tatala le faitotoa mo au. Ia, ae ai ua ma ia gauo ia le matou vasega o le 81. Ia ua ala ai ona le toe tago e tatala ia le faitotoa mo au in the last 5 years lea na tea atu nei. Ia, ae o se tagata e taimi uma e ma te e alu e alu e momoli la ma fanau, ia, kisi mai, faatofa mai, ia, ma o lana igoa mo au, o Babe. Ia, o au o le Babe, ou te le iloa. Ia manatua foi le ata foi lea o ata maiti o le puaa. Ia, o le taimi lava e fai mai Babe fau vaai, e le o au o se puaa, tulou lava le malumalu o le Atua. Ia, but still, that o lana igoa ngā mo au. Ae, o nisi taimi, o lana faaaloalo mai na ia te au pe ana o maua. Ae a i ai isi tagata, ia ona valaau lava lea o au e si ou toalua i lou igoa matai. O lana faaaloalo lena. Ae a oo loa i le taimi foi lea ua ou fia misa atu ai ia ia, ia, ona le babe loa laia le asomua, ae e babe! Ia, au la lena e sui ai loa le leo o le tamaloa. Ia, a o au, talu lava ona ma uo ma lenei tamalii, ia, na ou valaau ai i ai, honey, auā e suamalie ona uiga. Ia, pei o lea foi mea o le honey. E ui ina oona le ipu lea Papalii, ua e faainuina ai au i lenei aso ma lenei vaitau o le soifuaga i lou sola faapenei. Ia, ae tumau pea lava, e tumau pea, o oe lava o lau honey. Tusa po o a tala pagafa, a o oe lava lau honey. Ae, e ese lou mitamita i lenei tamalii, nei tou Pea mai na ma feiloai i Amerika, ai o le laei o le tamaloa gae laei ugaga se'e i ai le kege Savaii. Leai. Na sau lava si ou toalua ia te au ua leai se ofu faapena ua i tua ma le Malo. Ia, ae o lou mitamita ia pe a ma malaga nei i Amerika po o Hawaii e fai ia ana siaki. Aua o lou toalua, ma e avatu nei i le Aso Sa lea na maliu ai, e matua leai lava se pepa faamaumau i Upolu, o se Upolu. O le mea lea mua, ia malie ia, na o le pau lava lea o le tama Amerika o le tou aiga. Ae o taimi uma ma te o ai i Amerika po o Hawaii, e ese le faaaloalogia o tagata veterans, po o tagata po o i latou ua uma le latou tautua i le Malo, e so o se tasi, so o se Amerika. E te ia ma te savali atu ae faapea mai le se tagata, "Oh sir, thank you for your service." Lona uiga, faafetai mo lau tautua. Ia nga, ke ia la ia ua mimika koe ma le kegi Savaii le mulimuli e koe i tua o le veteran lea. But o lou mimita lena i lou toalua. E le mafai e upu ma gagana ona faamatala. Ia, ae o lau faafetai foi lena ia te oe, Papalii Fata Leasuasu Gafatasi Fareni Young, ou te faafetai i lau tautua. Thank you for your service. Ia, e le faigofie, pe ona matauina ma molimauina o si ou toalua, o le matua tele lava o tala i le gutu tulou. Ae lagona lava le faanoanoa honey, ua e alu lava faapea, e leai ma sina au tala e faapea mai. A mea la, babe, lau alu. Ia, anyway, e pule lava le Atua. Pule lava le Atua. Ae te iloa e toatele nisi o loo fesiligia le alu a faafuasei o si ou toalua. Ia, pei ona taua e nisi o molimau, o le Aso Sa, le aso 27 o February, ia, na amia ai e le Atua. Taua e le, pei ona taua e le President o le US Veterans, ou te iloa lava, o le mea foi lea ua mafatia ai lona loto, ia, ona o le taua o lo o fai nei. O le Aso Tofi ae le i oo le Aso Sa lea na alu ai, na fai mai lava lana tala ia te au, "Oh babe, ua alu, ua deploy Amerika i le taua o lo o fai." Ia, pau lava lau tala na fai i ai, fai atu, "Vaai, ia e leai se mea o le a e toe popole ai fua. Pau le mea o le tatou tatalo mo nai tagata o lo o aafia." Ia, ae e ese lava le tala a le civilian ia pe o au, ese lagona o i latou sa i ai ma tautua ai i lea foi ituaiga galuega. Ia, ou te iloa, o le mea tonu lava lena, ia, ua faapenei ai le ma mafutaga ma si ou toalua. Ia, ae o le Aso Sa lea, pei ona taua e lona nephew o Fata ananafi, faapea foi le faifeau, o le matua o le Aso Sa lena, o le maota o lou tamā, my father's house. Na ou muamua au tilotilo i ai i le matou, aua o le matou lauga lea a le susuga i le faafeagaiga ia Aokuso i le Aso Sa lea, ae le i alu ia Papalii. Ia, e pei o le faamafanafanaga mai lena ia te au. E ui ina tiga le tui o le oti, ia, ae pei ua ou talia i lou loto, ua fia alu lava Papalii i le fale o lona tamā. O le Aso Sa na tea nei, na matou feiloai ai ma faatalofa ma si o matou tamā ma le tinā faaleagaga ua fo'i mai le la malologa. O le matua o le Aso Sa lena, o le Atua e afio ifo, a God who comes down. Oka e ui ina lagona le ootia o le loto i lea Aso Sa ua atoa i ai le vaiaso o si ou toalua talu na alu, ia, ae lagona lava le mafanafana, auā ua ou mautinoa ua afio ifo le Atua ia te a'u ma le fanau. E faamafanafana matou. O le aso ananafi, le aso tofi ananafi i lona sauniga faaleaiga, o le uō ma le Atua. Papalii, ia, alu ia leaga ua valaau lau uō ia te oe. Ae ia e mautinoa, o la'u uō foi lena. E i ai foi le taimi ou te alu atu ai au, ia, ona ta fetaui faatasi lea i luma o le ta uō. O le aso, o le aso, o le matua o le aso, o le toe fuataina, restoration, oka se agalelei o le Atua. E lagona le faatauvaa o le tagata, auā ua ou mautinoa, loto mafatia o le fanau, ma a'u le tinā, nai o ma aiga e pele i o ma loto, le paia lasilasi o le tatou mafutaga nei. O le Atua lava na te toe fuataina. O le Atua lava e na te toe faatutumu mea ua faagaogaoina i o tatou loto mafatia. A o nei lava ina ua ou toe vaai tasi i lau molimau, na ou vaai atu ai i le Aso Toonai, fai mai le matua taeao, vaaia le malamalama. Seeing the light. Ia, Papalii, I guess ua e le tea mai lava ia te au leaga na ua e taga'i i le malamalama o le Atua ua valaau mo oe. Yeah, but I'll be there. Ma tatou toe feiloai foi. Ia, e tele molimau a aiga ma nai ou uō, ia, e oo foi lava i si ou tuagane lea ua fai mai, ou te toe sauni e fai sau faalua. Ia, ae atonu foi, ai a o i ai nisi aualii o lo o makamaka solo mai ma faapea, oka, manaia si kegi Savaii la le la ua alu lona toalua, pe maua ai sau faalua po o sau faatolu, ia po o le muamua foi. Ae talofa e, tusa lava pe te fai mai Panapa, ia, ou te le iloa fuafuaga a le Atua mo au. Ae o le mea moni, ou te tautino atu, Panapa, ia e mautinoa lau tala lea ua fai atu. Ou te tautino atu. Ou te le oso i le fugamau, ae ou te tautino atu. Ia. O le suia, o le suafa o si au uo pele, po o si au honey, o Gafatasi. E valaau ai i si ona aiga. Ae o le igoa a Asomua, Epenesa po o Wesi Young e faaigoa ai lana honey. O tasi ae lalasi o si au nei uo, ua uma na filifilia i lou loto, i nei ou mao alualu, ae nana i tua se isi au uo. Oi lau honey e, pe te faamaoni ea. Oi sole tasi e, ai se tonu po o fea. Te tali te iso fie lelei, ae lilo atu o ni masei, oi lau honey e. So se mea pule oe. Ia pule oe pule foi le Atua. Honey, ia. Ae le aofia. Ia. E i ai lava se o le tagata. E ana maua le tele o saunoaga o si ou toalua. Oka se tele o faamatalaga. Ia, pei ona saunoa Fata tala pepelo, tala sao, ia, faamolemole, faamagalo si ou toalua. Tuu ia, Papalii, Fata, Gafatasi, Leasuasu, Pareni Young, e alu i lona alii. Ia, faamagalo foi lau Afioga i le Sui Tofia, aemaise foi le paia o le aiga pele o Papalii i ona itu galua. Faamagalo au ma le fanau, pe a ua i ai so o se sese i la tatou mafutaga. Ia, tasi lau ani, faapelepele. Faafetai lou agalelei. Faafetai mo lou alofa. Faafetai lou manatu mai ua avea ai au ma au manamea. Ia, ae sau ia oe lau hani faapelepele, ua valaau lou matai ia te oe. Ua e le toe kea mai foi ia au lau manamea. Ae faatali mai i ina, ou te alu atu foi au i se aso lata mai, ia ma toe faaauau ai foi lau bei ia ma lau honey. I love you, ou te alofa faapelepele ia te oe. Ia faapena foi ona alolofa mai uma nai ou tuagane, nai ou uso, nai o latou taitoalua, ma nai o latou fanau ua le mafai ona oo mai i lou aso fiafia ona o faigagekama o Koviki. Ae malie, ua lava lau pese lea na usu atu nei. Oka lau pese na kusi mo oe ou ke pese atu ai. Ia, na ave i nai ou tuagane o Namulauulu, Vainuupopo Uesi, ma le susuga i le faafeagaiga e faanota mai ai. Ae malie ani, le mafai ona ou usuina i luma o tagata se i se i ou peseina o au lou poku ma e faalogologo lea i ai. Ae ou te iloa, ia, o lea o le a usuina mai e le faifeau, ia, ni ou moomooga hani, ou te alofa ai pea mo oe lau mea e toatasi, e le mafai ona faaluaina e se tasi. You are one in a million, guy. Lona uiga, Red, pau lava lea o le tasi. E le toe faaluaina. E le, e le, e le miliona ni tagata Samoa. Lona uiga, e le toe maua se gafatasi e Epenesa. Ia, ae ia viia pea le Atua, ona o lou soifua Papalii, Fata, Leasuasu, Gafatasi, Fareni Young, ia foi pea le viiga i le Atua. Le Atua, ia faia pea lou finagalo. Amene. Nofo i lota potu, vaavaai i lou ata, ua e tuu au. Maligi loi mata o lou fatu, tofia oe le Atua e avea ma au manamea. Tautua faamaoni i le ekalesia o le nuu ma aiga i so se mea. Ah, tasi lau pele. ina e alu, faafetai lou alofa. Viia le Atua, ua faamalie ina ai au e pele oe i lou fatu. Uso e matua fafine aiga ma uo pele tatou malilie faia pea le finagalo o le Atua. Tasi lau pele, du du du, du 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 du. Tasi lau pele. Se mea a faigata, leai ma se faatofa, le oti ua oona. Leai sau upu oi talofa, ua misia o uiga alofa, ma le tausaafia. Le tafeagaiga o sia tumau, i le ola nei ae oo lava i le faavavau. Tasi lau pele, sau ia ina e alu, faafetai tautua. Viia le Atua, ua faamalie ina ai au e pele oe i lou fatu. Uso e matua fafine aiga ma uo pele tatou malilie faia pea le finagalo o le Atua. Tasi lau pele, du du du, du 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 du. Mo tasi lau pele. No tamafatia Iesu faatasi mai agaga paia e. Ia faamafanafana mai, ui lava ina o vaivai, le Atua ou te malosi ai. Papaliiga fatasi fataiang lau pele amuia oe ua e malaga atu nei i le lagi. Tasi lau pele, sau ia ina e alu, faafetai tautua. Viia le Atua, ua faamalie ina ai au e pele oe i lou fatu. Uso e matua fafine aiga ma uo pele tatou malilie faia pea le finagalo o le Atua. Tasi lau pele, du du du, du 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 du. Mo tasi lau pele, du du du, du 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 du. Tofa.